Zendilla duk óibo ók, zendilla fercani óibo ók, Allar rahámotottú maiyus no ós. Ahzabor lorai, Hóndokor lorai, sobok, wallahi ajib sobok. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Mokkawalaye 10,000 manúic loiyaré fóuj banai baáir. Modinar bútore hodún Yahudi ókkol tákkil de begede giyói. Munafikin hodúne rasta dóijje. Hon kultú basibó diyala. ومع هذا Rasul sallallahu alaihi wasallame tíyaye nize baze Hóndok kurar maze córik óiye, bolke sahaba ókkolore bála bocárot ókkol diye Hóndok kuri bacce ummet diye. No dóra. Hétolla ó báiyain ókkol ibrot hásil gorílo. Nihayatan Allah tabaraka wa taalaye sahaba ókkolore, Rasul sallallahu alaihi wasallamore, mumin ókkolore Allah tabaraka wa taalaye basailé. Allaye hoódde ek zagat, فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. Subhanallah. Ó bái, sinta fercani no goris, Allar ikká hawala goribi. Allaye hoódde no ni añárare, ورحمتي وسعت كل شيء. Allar rahámot galib, Allar rahámote hár cizore dhiyáiyore giyói. Ó bái, arekkán ciz saá na, ajib ciz. Ki buli hoilé, Hozorot Mariyam aláihassalame dukkót foijjerar, sintat foijjerar, e fua ibá añí keéngorí maincóre daháiyum de, e sintaye moutor tamanni goijjé. Yián hoói no fare de, feçor bútore asé de ibá nobi. Ze nobiye maiyafua ibár izzotore baráibo. يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Mout tamanni goijjé de, asé de feçor mazé fua ibá nobi. Hétolla ó báiyain ókkol, dukkót forileyó, cói zo, gili zo. Allah tabaraka wa taalar uore ummit acá goró. Bolke nobi ókkolor manhaj yián, Hozorot Yusuf aláihissalame báiyoré hoódde, لا تبتئس. Hozorot Cuaib aláihissalame Musa aláihissalamore hoódde, لا تخف. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame hoódde hondilla, لا تحزن. Hétolla ó báiyain ókkol, khitaman, e yián loiyaré furai nai. وتضيق دنيانا فنحسب أننا سنموت يأسا أو نموت نحيبا، وإذا بلطف الله يهطل فجأة يربي من اليبس الفتات قلوبا. قل للذي ملأ التشاؤم قلبه ومضى يضيق حولنا الآفاق، سر السعادة حسن ظنك بالذي خلق الحياة وقسم الأرزاق.